por subir a la mano de la estatua, pero está lastrado por el peso de la hélice. Parece que van a intentar izarlo por la barandilla. No quieren dejar ningún rasguño en la antorcha. Hacen falta 5 oficiales para conseguir que suba a la barandilla. Se ha terminado esta terrible maniobra aérea de deporte.